Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita sedang bersama Teungku Bukit. Beliau orang yang mengaku sebagai mantan GAM, ya. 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 Langsung saja mungkin kita coba wawancara dengan Teungku Bukit. Teungku Bukit ini nama lengkapnya memang Teungku Bukit atau julukan ini? Juliadi. Nama lengkap siapa, Teungku Bukit? Nama saya Juliadi. Juliadi. Jadi Teungku Bukit itu asal Panggilannya usulnya sini di Aceh Timur. Di Aceh Timur. Ya. Kiban jeuet dihe Teungku Bukit kan? Jeuet lôn di Banda Aceh. Ha. Ha. Di Banda Aceh. Jadi, watèe di Banda Aceh, asal usul jih jeuet dihe Teungku Bukit kiban? Peue karena peue misal jih na kejadian-kejadian kan? Na, kana. Kejadian peue? Kejadian saya tsunami, tsunami. Ada tsunami. Jadi kok jeuet keu Teungku Bukit? Ya lah, konflik. Iya lah, konflik. Bukit nyan peue? Karena ureueng tinggal di bukit. Lôn di bukit. Bukit pat? Bukit nyoe, di Tanah Anoe. Oh, Tanah Anoe. Jadi beliau dipanggil Teungku Bukit karena tinggal di Tanah Anoe. Bukit bacut lah. Bukit bacut. Maka jih diboh nan dengan Teungku Bukit. Jadi droen beutôi sebagai anggota GAM awai? Aneuk bot. Aneuk bot kiban? Aneuk bot. Biasa kan aneuk bot kan, teupeu. Moho. Ci jelaskan cuba. Aneuk ayah hana muphom mungkin. Hai masalah aneuk bot, masalah hana muphom. Kiban, jelaskan lé, Bang. Jadi aja. Dikhem, dikhem. Nyoe dikhem ron. Hana garang lé. Kan masalah aneuk khem, nyoe aneuk bot. Ya. Kiban aneuk bot ah? Data jih bunoe. Tanyoe kan GAM asli aneuk bot. Nyan. Jadi aneuk bot nyan peue? Wak peuet-peuet makanan. Oh. Nyan. Peuet senjata ya. Ah, peuet senjata. Sampai jinoe hana yum lé di Aceh. Nyoe ka iboh mandum. Hai mé ka tanyoe. Hana lé ya. Hana lé. Burak singa mantong hana yum lé. Nyang peurendu mantong hana lé kali nyoe. Jadi droen mantong dengan pemikiran awai, Aceh harus merdeka. Ya. Peue alasan droen Aceh nyoe harus merdeka? Tapi kan inoe kan ka aman nyoe, ka mangat. Hana aman lom. Memang Aceh nyoe hana aman. Bak Aceh nyoe ka ipeubloe Jawa. Nyang peubloe soe? Nyang mimpin tanyoe. Nyang mimpin tanyoe peubloe. Wali Songo. Wali Songo jinoe. Wali Songo dah ni. Hai wali. Ha, nyoe Wali Songo. Wali Songo kan di Jawa. Tujoh Wali Songo. Oh, ini Wali Songo. Wali Songo. Ah, salah. Ya. Ramé-ramé lah. Ya. Wak po bansa Aceh. Ka nyang poh kon gob, sabe-sabe droe teuh. Nyang mula sabe-sabe droe teuh nyang mula. Ci jak beurontak sigoe. Ci ék Banda Aceh mandum. Nyoe hana peuék Banda Aceh. Peureutôh beudé lom sigoe teuk. Thon nyoe. Na beuhe? Bèk emosi lé Teungku Bukit aja. Tenang, tenang, tenang. Ha. Ya. Berarti palak si. Nah, lagi tu. Abang ku hana muho lé abang ku. Ho abang tu. Hana lé ka almarhum. Lam konflik sampai inoe hana muho. Ya. Hana sempat tulông dah. Hana apa tulông, pane na, habéh plueng tak tahu. Ka di bawah, tai damé lah. Nyan hana teupeu kamoe damé, masalah damé nyan. Damé, damé keudroe nyoe. Ya, ya. Hana yum lé ta marhum Wali Santiro peugah haba. Hana yum lé. Artinya takembalikan ke watèe awai konflik nyoe. Droen na terlibat dalam konflik, sinan mat senjata watèe nyan na? Aneuk bot na. Na cit? Na, pistol. Na mat pistol? Pistol na. Na pernah terlibat muprang langsung na. Na. Na cit. Di pat na? Di Meulaboh. Meulaboh. Kiban cerita jih? Nagan Raya. Cerita jih kiban? Ha? Cerita jih? Nyoe cerita jih brat, panyang that. Hanya cerita masalah nyan brat that na. Watèe tanyoe pi panyang cerita ju. Ya, bak lôn hana tu'oh watèe lah bah. Nyoe na teungoh na acara empat bak lapangan, bak malam nyoe. Teuduek rapat bak malam nyoe. Tiak beuh, nyoe ka na telepon. Oke, kita lanjut lom mau cerita tentang Teungku Bukit terlibat konflik senjata di Meulaboh. Kiban? Ya. Ata nyan baroe nyan, lheueh konflik baroesa. Lheueh awak mo treun, masalah awak kamoe watèe. Dudoe ikheun dari Mualem, bèk lé woe. Nyan ka. Alèh treun, tiba na dia anjir, masalah awak kamoe yue treun, hai bi treun ilèe, yue ék watèe ilèe. Hat, tentera ka ék. Nyan, paih awak kamoe watèe hayeuen, paih malam an. Awak nyan operasi. Engkeu itreun, ék. Ék awak nyoe. Engkeu inan lah awak kamoe itirang. Ya. Engkeu inan lah itirang awak kamoe hana kutuho lé plueng. Engkeu nang anggota lôn dua droe keunoe. Teungoh dua bu awak. Oh, berarti inan droen, na peue nan jih? Tertembak dua droe. Ninggai di tempat. Tempat. Nyoe dari tentera jih sendiri? Tentera na mulai. Lhèe. Nyan watèe nyan droen na, berarti na terlibat di konflik di Meulaboh ya. Nah. Droen kon tinggai di Aceh Timu. Kok bisa berada di Meulaboh watèe nyan? Lôn trép di Meulaboh. Di Meulaboh. Ka la 12 thôn lagèe deh di Meulaboh. Bak lôn iboh. Nah. Iboh? Nyang boh, nyang mimpin nyoe. Iboh keudeh u Meulaboh lah. Ah, Meulaboh. Padum na trép lah? Jadi nama 8. 8 thôn? 8 thôn. Trép that ko? Trép that ko. Meunyoe di Aceh Timu droen na terlibat? Aceh Timu, bak jih hana. Hana terlibat, ah? Hana. Di lôn woe, berarti lôn woe dari watèe mantong, hana kuwoe jalan. Meunyoe dari ateueh rot peue, rot glé? Rot glé, rot watèe. Rot gunong peue? Nyang kheun watèe, engkeu nyan kheun watèe di nyan. Kon glé pih watèe. Nyang kheun watèe nyan keu nyan. Watèe. GAM. Meunyoe GAM biasa kan na sandi-sandi tertentu untuk sidroe-droe ureueng ah. Nyoe droen peue memang Teungku Bukét nyan sandi droen? Nah. Ya. Ya, ya. Ya, mantap, mantap, mantap. Oh, hana pulé nyoe. Lé that panyang, panyang, panyang mantong pih hana watèe lé malam nyoe. Nyoe na watèe malam singoh. Eh, jeuet. Dah balik. Ya, na. Ya. Jeuet. Hana watèe lom. Hana peue nyoe sekedar sekilas info untuk tahu tentang Teungku Bukét lé. Göt, göt, göt. Berarti droen inoe ka tinggai lom di Aceh Timur ya? Aceh Timur. Setelah 8 tahun di Meulaboh. Di Meulaboh. Untuk kehidupan droen inoe kiban ka, kiban droen na peue na mangat semenjak le, soe mangat watèe konflik ngon inoe lah ka aman. Mangat konflik. Mangat watèe konflik. Pakon? Mangat lagèe nyan lom. Pakon? Mangat lagèe nyan lom tanyoe. Lagèe hana yum lé di Aceh nyoe nah. Hana yum lé. Mimpin tanyoe habéh mandum. Habéh roh péng mandum. Hana can sagai wai lom. Lôn sipeureuet. Nah. Ya. Tenang ni, okey. Bèk emosi, tenang. Ya. Hana yum lé tanyoe di Aceh nyoe. Bak nyang mintang buleuen nyoe, hana yum sagai lé nyoe. Mintang buleuen nyoe. Ka iwoe rot Batai. Nyang mintang buleuen nyoe. Hoi woe? Rot Batai. Aceh. Ya. Bak nyoe, nyoe kareh nyoe ka gadôh, ha. Mantong mintang buleuen. Ya, nyang burak singa. Nyang burak singa mantong. Hana yum sagai bak nyoe pih. Meusineuk hana yum sagai bak nyoe. Referendum. Peue na janji? Meureuka peue na janji di referendum? Peue na janji? Engkeu nyan lôn baru kupeugah kali nyoe. Peue na beuhe rakan-rakan lôn bina lam rumoh nyoe? Ci. Ha. Okey. Bagi Teungku Bukét, peue arti dari sebuah bendera? Darah. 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 Darah bangsa Aceh. Darah bangsa Aceh. Okey. Darah. Darah. Jadi, bangsa Aceh. Bunoe Teungku Bukét sempat menyinggung, lebih galak lom watèe di masa konflik. Tapi kan inan le nyang korban, le nyang sengsara rakyat. Le lah. Jadi pakon Teungku Bukét lebih senang lom watèe masa konflik ngon masa inoe? Lôn göt masa lam konflik ju deh langsung. Bèk lagèe nyoe lé. Ha? Alasan jih, hana yum sagai lé ureueng rakyat. Ya, hana yum sagai, hana ibantu sapeue pih. Peue na ibantu rakyat? Peue na ibantu rakyat jinoe? Nyan, rumoh beurokon ibeurah, teuh ibeurah, teuh lom kalau pemilu. Selain meunang lôn, nyoe hana lé rumoh, rumoh ôn lam rumoh, lam gampông. Hana lé. Theng mandum ipeugét. Nyoe jinoe puta na. Ôn mantong na bak sampai jinoe. Nyan. Beurokon puta na ipeugah janji-janji. Kali nyoe meunang lom, na rumoh-rumoh ureuëng gasien hana lé bék na ukalon ôn rumoh. Tapi meunyoe jameun ureuëng gasien rumoh ôn udeb dalam hana mangat, meuklik-klik. Nyoe hinoe ka teunang udeb. Ya, memang hana mangat. Nyoe hinoe ka teunang, walaupun rumoh ôn mantik jeuet geukhém. Ha, nyang geukhém nyan wah aju, teuklik nah. Nya, hana mangat u deungoe. Nya bak lôn hana mangat u deungoe. Teuklik aku. Bak lôn dua droe abang ku keuleubeuen. Di Gudong, Seumpau Lem. Nya, Aceh Utara. Lôn deungoe, droen na phai lagu-lagu perjuangan? Hana. Tapi na lagu-lagu perjuangan kan? Sering lôn deungoe droen puta-puta lagu perjuangan. Ci keu lagu, ayo, cuba. Bacut tu. Din awaluddin alifatullah Allah sidroe Tuhan, lôn yatim hana laén waréh saudara. Nyang benar. Nyang keu lagu perjuangan, nyan lagu Awaluddin lah. Lagu tauhid ureuëng Aceh ya. Nyan lagu perjuangan lah. Tapi lagak su droen, lagu-lagu laén lah saboh, khusus keu pemirsa. Malam nyoe hanjeuet lôn peugah haba ilée. Bak nyoe ka lôn na watée, enteuk nyoe na watée lôn, duek beupah tiga dua tu, jeuet lôn peugah haba, beupah. Masalah teuntang dalam nanggroe. Nah. Untuk ukeue, seandai jih Teungku Bukit, peue nan jih, diajak untuk terlibat lam politik lah, peue calon legislatif, peue keuchik. Kiban, na berminat Teungku Bukit? Hana. Pakon hana berminat? Hana. Hai pike lé keu rakyat. Siban. Meuwat nyan mantong hai pike lé, tanyoe lé pike. Meurô dah hai pike tu. Siban cara awak mantong gob. Nyoe na péng roh hana geuh rakyat. Nyang keu nyoe lôn barô beudôh meumimpin nyoe. Beupeupah tiga teuk. Nyoe memang nyoe pemilu nyoe tiga teuk. Nyoe sipeureulee. Hanjeuet. Seutôp mandum. Ha, di bancara. Bék lé na pemimpin lé nan. Hancô. Ha, ka masalah hancô, hancô hana hancô. Bak tanyoe na ulama. Ya, na ulama tanyoe. Ya. Jok peubuet tiga ureuëng ulama beupah. Soe kira-kira, menurut Teungku Bukit yang cocok untuk memimpin Aceh ke depan jih? Ulama. Lain lah. Sebutkan nan ulama, soe menurut Teungku Bukit. Soe? Nyoe inoe malam nyoe hanjeuet peugah na ilée. Nyang kah? Hanjeuet peugah ilée boh na ilée. Ya. Bak nyoe hana pastian lom. Masalah nyoe. Pokok jih nyang penting ulama kan? Ha, penting ulama. Oke lah, berarti nyan lah bincang-bincang sedikit dengan Teungku Bukit. Ya. Jih tanggap mantan GAM, Ran? Mantan. Mantan GAM. Seorang pemuda Aceh Timur sedikit bercerita tentang kehidupannya masa konflik dan cita-citanya ke depan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.